Malamar karajo, mambaok tas, ah. Ayo, jam. Apak caliak ang ndak sopan tu. Eh. Pak, den nio malamar karajo. Apo nan ambo? Den ado ijazah lulusan sarjana hukum di Ampalu Tinggi. Simpan sajolah ijazah ang tu. Baa lah tu? Kini ndak paralu ijazah doh. Ah, yo. Kini yang paralu urang dalam. Tu percuma den sekolah 7 tahun 14 semesternyo. Ndak paduli den doh. Baa lah caro e kini le, ko den lah panek-panek sekolah, mak den lah manjua kabau 14 ikua tu den urang dalam juo ka dicari untuak ijazah den ko le. Ambiaklah dang le ko.